Mitos y leyendas del pueblo Yoruba. El misterio del collar perdido. En un reino bañado por la luz del sol, donde la música se entrelazaba con la brisa, vivía un ciego cuyo canto resonaba ante el rey todos los días. Aunque el rey le obsequiaba regalos en agradecimiento, el mendigo continuaba pidiendo limosnas, afirmando que mientras su ángel de la guarda no lo traicionara, ningún rey podría prevalecer sobre él. En las sombras del palacio, un sirviente escuchó las palabras del ciego y sintió una envidia ardiente que consumía su corazón. Incapaz de soportar la idea de que alguien tan desfavorecido pudiera resistirse a la influencia del rey, el sirviente decidió sembrar la discordia. Corrió hacia el rey y le relató lo que había oído, avivando la llama de la desconfianza en el monarca. Al día siguiente, después de que el ciego hubiera finalizado su melodiosa serenata, el rey le pidió que guardara un collar de corales, una joya preciosa que él apreciaba enormemente. El ciego, fiel a su palabra, se dirigió a su humilde morada y resguardó la valiosa prenda en un lugar seguro. Sin embargo, el envidioso sirviente, que acechaba en las sombras, encontró la oportunidad perfecta para actuar cuando la casa del ciego quedó desprotegida. Sigiloso como la sombra misma, se apoderó del collar y lo arrojó al mar, eliminando toda evidencia de su traición. Luego, sutilmente instigó al rey a preguntar por la joya que le había confiado al ciego. El ciego, ajeno a la traición que se cernía sobre él, se apresuró hacia su refugio cuando el rey le demandó la joya guardada. Sin embargo, al abrir el escondite, descubrió con horror que la prenda había desaparecido. Desconcertado y con el corazón roto, buscó consejo en Orula, el sabio de la ciudad. Orula, con sus ojos que veían más allá de lo físico, percibió la tristeza y la confusión del ciego. Le aconsejó que realizara una rogación con el pargo más grande que encontrara en el mercado, una ofrenda para encontrar la verdad que se ocultaba en las profundidades. El ciego, guiado por la fe y la esperanza, siguió el consejo de Orula. Después de completar la rogación, abrió el vientre del pargo, y allí, resplandeciente como un tesoro perdido, yacía el collar de corales. El ciego no pudo contener su asombro y alegría al encontrar la joya que creía perdida para siempre. Con el collar recuperado en sus manos, el ciego se apresuró a presentárselo al rey. La verdad salió a la luz, revelando la traición del envidioso sirviente. El rey, con una mezcla de indignación y gratitud hacia el ciego, castigó al sirviente por su engaño y maldad. La leyenda del ciego y la joya robada resonó en todo el reino, dejando una enseñanza profunda sobre la fuerza de la fe, la traición y la redención. El ciego continuó su canto, ahora impregnado de la sabiduría de haber superado la prueba de la adversidad, mientras el rey aprendió a discernir entre la lealtad y la envidia. Y así, la melodía de la justicia y la verdad perduró en los corazones de aquel reino, recordándoles que incluso en la oscuridad más profunda, la luz de la verdad siempre encuentra su camino.
Si te ha gustado este episodio y quieres apoyar nuestro trabajo, no olvides darle me gusta a este podcast y compartir con tus amigos y conocidos interesados en la espiritualidad y los cultos afrocubanos. Además, no te olvides de suscribirte al canal para no perderte ningún episodio. Déjanos tus comentarios y sugerencias para futuros temas en la sección de comentarios o en nuestras redes sociales. Nos vemos en el próximo episodio.